Góðir fundargestir, ég vil bjóða ykkur velkomin til þessa sameiginlega framboðsfundar sem sveitarfélagið stendur fyrir. Þessi fundur mun standa nákvæmlega til klukkan 10. Byrjar á því að það verða hér framsögur, fulltrúa framboðana og síðan eftir fyrirspurnir, sjálf svona cirka 20 minútur í 10, þá verða gest framboðum tækifæri á lokaorðum. En Björg Björnsdóttir mun stýra þessum fundi og ég fel henni nú að taka við, hún mun gera ykkur grein fyrir því hvernig þetta mun nákvæmlega fara fram. Takk. Það komið í sæl og velkomin á þennan fyrsta sameiginlega fund allra framboðana hér fyrir sveitarstjórnarkosningarnar næstkomandi laugardag. Ég vonast til að við munum eiga hér skemmtilegt og málefnalegt kvöld þar sem að hérna, við getum skipst á skoðunum við þessa frambjóðendur. Og eins og Björn kom inn á þá verða framsögur til að byrja með frá öllum framboðum og hérna síðan verða fyrirspurnir og að þeim sem sagt loknum eða þar að segja 20 mínútur í 10 svo við getum nú örugglega hægt á slaginu 10 þá hérna verða loka orð frá hverju framboði fyrir sig. Það hefur verið dregið röð framboðana í bæði í fyrri umferð og seinni, þar að segja í hvað röðu tala og þeim hefur verið útlutaður ákveðin tími til að tala og þau ráða í sjálfu sér hvernig þau fara með hann. Það eru einhverjir þeirra sem ætla að vera með tvo ræðumenn til dæmis í fyrra hérna holli en það eru samt á jafnlöngum tíma. Nú ég mun verða mjög ströng á tímamörkum og mér hefur verið falið það að passa þessi fundur verði alls ekki lengri en til klukkan 10. Og ég hef hótað frambjóðundinum því að ég mun sem sagt láta þau vita þeirra 30 sekundir eftir að tímanum og ef þau fara fram yfir tíman þá fer ég að klípa í þau og þau hafa lofað að hérna að reyna að virða þessi tímamörk. Nú ég ætla líka að fara fram og það við þennan sal að fyrirspurnir verði stuttar og skýrar og það er hægt að eiga í rökræðum við frambjóðendur á kosningaskrifstofunum. Ég ætla að byggja ykkur að hafa einfaldar hérna spurningar og skýrar. Og það er líka leyfilegt að vera með fyrirspurnir í bundnu máli og ég mæla eiginlega með því. En þá er svona hæfileg tímalengd 1 til 2 stöku svona ef það er mjög dýrt kveðið. En annars hérna bara 1. Nú, ég ætla líka að beina því til frambjóðanda þegar að fyrirspurnirnar verða að þeir reyna að svara spurningunum skýrt og með stuttum hætti og þetta getur náttúrulega verið erfitt fyrir pólitíkusa sem eru vanir að tala út í eitt ef þeir mögulega fá tækifæri til þess. En ég ætla líka að reyna að fá þau til þess að vera skýr og stutt orð. En þá hugsa ég við vindum okkur bara í þetta mál og í fyrri umferð var sjálfstæðisflokkurinn fyrstur dreginn til að vera með framsögu. Nú, já, fyrir ekki. Það er ellistinn sem er þarna. Og þar ætlar að stíga fyrst í pontu Ingunn Bylgja Einarsdóttir. Gjörðu svo vel. Fundarstjóri, ágætu íbúar. Ég ætla ekki að lofa neinu, enda hef ég ekkert efni á því. Til þess verð ég að hafa mun yfirgripsmeiri þekkingu en efni standa til, enda er ég bara að stíga mín fyrstu skref í bæjarpólitík. Og ég vil þakka héraðslistanum fyrir að gefa mér tækifæri til þess að starfa á þessu vettvangi. Jú, ég ætla að lofa einu og það er að gera mitt besta. Mér langar aðeins til að greina frá hugðarefni mínum sem var að stjórnum sveitarfélaga. En eins og allir hér sem sitja inni gerir sig grein fyrir, þá er rík skylda kjörinna fulltrúa að stýra sínum bæjar og sveitarfélögum eins vel og kostur er á. Í fyrsta lagi, það er góðan samstarfsvilja milli allra aðila og flokka til þess að vel megi takast. En það fer jú enginn í bæjarstjórn eða nefndir með það sjónarmið að vera á móti öllum breytingum og framþróunum nema síður sé. Kjörnum fulltrúum er treyst af kjósendum sínum til að fara vel með málefni er varðar sveitafélagið og íbúa þess.
Og það grundvallar atriði að allar ákvarðanir séu teknar að vel ígrunduðu máli eftir að hafa skoða hlutina frá öllum mögulegum sjónarhornum og taka upplýstar og vel rökstuddar ákvarðanir. Ég lærði afar mikilvæga lexíur hjá kennara mínum á Bifröst í vetur, honum Gunnari Sigvaldasyni heimspekingi. Ingunn, þú ert alltaf að elta bestu rökin. Þannig færu bestu mögulegu niðurstöðuna. Þetta tel ég afar mikilvægt þegar kemur að taka á málum. Það ekki til nein ein rétt leið, heldur margar og þær eru mjög skoðar. En það eiga það samt allar skilið að vera skoðar ofan í kjölinn. Fyrir getur maður ekki tekið upplýst ákvörðun eða komist að rökrétti niðurstöðu. Að aukir manni hverjum hollast að komast að sjálfstæri niðurstöðu en ekki að láta annan eða þriðja mann mata sig á sínum hugmyndum. Þegar það gerist, þá hætti maður að hafa skapandi og gagnrýna hugsun á menn og málefni. Það kann aldrei góðri lukku að stýra að fara þrjóskuleiðina, sagði hann einnig. En það að taka ákvörðun eitthvað og hanga á henni, sama hvaða góður rökum beitt sem getur hugsanlega felt hana. Og að lokum. Aldrei deila á persónuna, deildu á málefnið. Takk fyrir. Það hrósa Ingunni fyrir að hafa haldið tímamörk. Þá það sjálfstæðisflokkurinn og það eru þær Anna Alexandersdóttir og Guðbjörg Björnsdóttir sem ætla að deila þeim tíma. Gjörðu svo vel. Fundarstjóri, frambjóðendur og góðu sveitungar. Sveitafélagið okkar í þröngri stöðu, það skuldar mikið. Staðan í upphafi kjörtímabils var ekki björt og ljóst að ráðast þyrfti í víðtækar aðgerðir til að vinna sveitafélagið úr þeim vanda sem það var komið í. Því eru mikil vonbrigði að í þær aðgerðir var ekki farið og skuldir sveitafélagsins hafa ekki lækkað þrátt fyrir verulega tekjuaukningu. Rekstrartekjur sveitafélagsins voru 3,2 milljarðar árið 2013 og hafa þá hækkað 500 milljónir á föstu verðlagi á kjörtímabilinu. Skuldir voru rúmlega 7 milljarðar í árslok. Langstæðsti málaflokkurinn eru fræðslumál sem taka til sín 55% af rekstrartekjum sveitafélagsins og hjá sveitafélaginu eru 250 stöðugildi með launakostnaði upp á 47% af rekstrartekjum. Fyrirsjáanlegar eru hækkanir í tengslum við nýja kjarasamninga og því óumflýjanlegt að greina alla rekstraþætti sveitafélagsins til þess að lækka kostnað og takast á við þau verkefni sem framundan eru. Heildarendurskoðun á fræðslustofni sveitafélagsins verður eitt af þeim verkefnum. Ásamt því að lækka rekstrakostnað viljum við leggja áherslu á auka tekjur meðal annars með eflingu atvinnulífsins. Við þurfum að vera vakandi fyrir nýjum tækifærum en leið standa vörð þá starfsemi sem fyrir Öflugt atvinnulíf á okkar mati forsenda framfara og undirstaða velferðar í samfélaginu. Ásamt þessu viljum við selja illa nýttar eignir ef ásættalegt verð fæst fyrir þær. Það ekki boði að gera ekki neitt. Settu X við D á kjördag. Fundarstjóri og kæri íbúar. Ég hef þá sýn að það sé skylda sveitastjórnarmanna að nýta þá fjármuni sem íbúar greiða til síns samfélags sem best og í þágu fjöldans. Það liggur fyrir að stóra verkefni næsta kjörtímabil verður að leita leiða til hagræðingar í rekstri. Meir hluti rekstratekna sveitafélagsins renna til fræðslumála og jukust útgjöld til fræðslumála 80 milljónir bara á milli áranna 2012 og 2013. Það verður ekki umflúið að ráðast í breytingar. Ekki verður sparað með óbreyttu fyrirkomulagi. Rekstrargrundvöllur Hallormsstaðaskóla brostinn og því verðum við að taka það skref að loka þeim skóla. Sem dæmi það sem þarf að skoða Fellaskóli en hann með yfir 100 nemendur og húsnæðið sprungið. Ef við getum stýrt rekstri þvert á skólastofnanir má taka sem dæmi að aðeins 1% bæting í nýtingu starfsfólks þvert á skólastofnanir gefur okkur 5 til 7 milljónir í lækkun rekstrakostnaðar. Engin málaflokkur
eða stofnun undanskilin þessari skoðun. Við stöndum frammi fyrir erfiðu verkefni sem að ná rekstri sveitafélagsins í viðunandi horf og þurfum við því að taka höndum saman og vinna okkur í gegnum það. Mikilvægt að vinna allar breytingar í sátt og í samvinnu við samfélagið og fyrir því munum við beita okkur. Stöndum saman og gerum gott samfélag betra. Setið XD. Já, það voru svona nokkurn veginn á réttum tíma, en þá komið að framsóknarflokknum og þar ætlar Gunnhildur Ingvarsdóttir ávarpa ykkur. Gjörðu svo vel. Litla fólki, sko. Fundarstjóri ágætu fundargestir. Á kjörtumbilinu sem sem fyrir að ljúka höfum við á bjölista framsóknarflokksins verði meiri hluta í bæjarstjórn. Við teljum okkur hafði tekist vel að leiða það starf og margt gott hafi áunnist. Skal þar fyrst nefna fjármálin, en þar hefur orðið algjör viðsnúningur og sveitarsjóður ræður nú við afborganir lána. Á kjörtímabilinu fjárfesti hitaveita í stóru verkefni sem hefur mjög jákvæð áhrif fyrir samfélagið. Stór atvinnulífsýning var haldin á Egilsstöðum á kjörtímabilinu, heppnaðist hún afar vel og var vel sótt. Formlegt samstarf náðist milli sveitarfélagsins og nýrra samtaka verslunar og þjónustu á grunni þessa samstarfs munum við ná enn betri árangri fyrir okkar samfélag. Á kjörtímabilinu var farið í mikla fjárfestingu með byggingu á nýju hjúkrunarheimili á Egilsstöðum. Það var ekki einfalt mál að ráðast í fjárfestingu sem þessa á sama tíma og sveitarfélagið var enn að eiga við verulega skuldir vegna mikilla fjárfestinga undanfarin ár. En mikil þörf var orðin á þessum úrbótum og þarna verður ekki bara til ný glæsileg hjúkrunarheimili heldur munu verða til störf í þessu nýja mannvirki. Þrátt fyrir þröngan fjárhag höfum við staðið vörð og tryggt góða þjónustu í fræðslu og velferðarmálum. Farið var í ýmsar aðgerðir sem leiddu til sparnaðar en jafnframt faglegs ávinnings. Tónlistarskólinn var fluttur úr leiguhúsnæði í Egilsstaðaskóla og kennsla færð yfir á skólatíma. Þetta hefur stóraukið aðsókn í skólan. Leikskólarnir Tjarnaland og Skógaland voru sameinaðir undir eina stjórn sem hefur leitt þessi meiri samleg og samstarf. Aldursskiptingu á deildum var breytt og hefur svo breyting hlotið almenna ánægi meðal foreldra. Tekist hefur anna öllum beinum um leikskólavist einnig eins árs barna. Hallnastaðaskóli, sem rekinn sameiginlega af Fljótsdalshreppi og Fljótsdalshéraði, hefur nú verið gerður að deild í Egilsstaðaskóla. Verður það fyrirkomulega endurskoðað ári. En þessi breyting á rekstri Hallnastaðaskóla talin óhjákvæmileg þar sem nemendunum hefur fækkað mjög. En almenn sátt ríkir þetta í skólasamfélaginu. Mötun eftir leik og grunnskólana var sameinað í eitt og starfa það eftir leiðbeiningu lýðheilslustöðvar. Sveitarfélagið tók yfir málefni fatlaðra á kjörtímabilinu af ríkinu, þetta stór málaflokkur og viðkvæmur, yfirtakan gekk vel og hefur reksturinn gengið ágætlega. Umhverfismál eru okkur framsóknarfólki hugleikinu og viljum við gera vel í þeim málum. Á kjörtímabilinu var gerður samningur við landeigendur á Tjarnalandi urðun sorps en gildir sá samningur til 90 ára. Þar með búið að tryggja lausn á þeim málum til framtíðar. Sorpflokkun gengur vel og hefur það magn sem fyrir til urðuna minnka verulega og það íbúin til mikil sóma. Ég hef nú talið upp nokkur atriði sem við tel að við höfum gert vel á kjörtímabilinu en vegna tímatakmarkana ekki hægt að nefna allt. Við á bjölista framsóknarmanna erum reiðubúin að halda áfram að vinna fyrir sveitarfélagið á góðum málum því allt það má betur gera og við viljum fylgja þar eftir ýmsu sem í vinnslu. Við viljum tryggja að áfram verði haldið traustum höndum fjármál sveitarfélagsins. Við viljum gera átak í umhverfismálum og setja því á stefnuskrá okkar að ráðin verði garðyrkjufræðingur til starfa. Við viljum endurskoða almenningssamgöngur í þéttbýlinu og gera það gjaldfrjálsar. Öðru leyti hveti ykkur, góði fundargestir, að kynna ykkur vel stefnuskrá biðlistans, þar ítarlega farið yfir alla málaflokka. Að lokum hveti alla til að nýta sér kosningarétt sinn á kjördag. Komið að álista, fulltrúa álistans, það Þórður Már Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Fundarstjóri, frambjóðendur, kæru fundargestir.
Það er best að sá sem hér talar geri fyrst grein fyrir sjálfum sér. Þórður Már Þorsteinsson heiti ég og uppalinn í Fellabæ fæddur árið 1976. Ég stundaði námi fyrir Fellaskóla og grunnskólan á Egilsstöðum og lauk stúdentsprófi frá menntaskólanum á Egilsstöðum. Ég lauk BA-prófi í sagnfræði með lögfræði sem aukagrein árið 2006 og lauk svo kennsluréttindanámi árið 2008. Ég í sambúð með Hildi Jónu Gunnlaugsdóttur og við eigum tvö börn, Áslaugu Maríu og Baldur Óla. Ég vinn sem grunnskólakennari í Fellaskóla aðallega til þess að bæta fyrir hegðun mína á skólaárunum. En þá komið að þeirri spurningu sem brennur auðvitað á öllum hérasmönnum hvers vegna ég hef valið álistan til að starfa með. Ég hef lengi eftir áhuga á stjórnmálum. Ég tel mig vera jafnaðamann en þó ég á þeirri skoðun að flokkadrættir landsmálanna eigi ekki við á sveitarstjórnarstiginu. Álistin óháði listi skipaður hæfu og áhugasömu fólki sveitarstjórnarmál. Þar eru málin rætt í hreinskilni, þar eiga öll sjóna með hljómgrunn og þar góður samhljómur. Meðal annars þess vegna hef ég valið álistan sem minn vettvang til að starfa á. En þá hins vegar eftir að svara þeirri spurningu hvers vegna þú kjósandi góður ættir að íhuga að ljá álistanum atkvæði þitt. Álistin tekur miða fyrir stöðu sem sveitafélagi Fljótsdalshérað í hverju sinni. Við lofum ekki hátimbruðum höllum á næsta kjörtímabili. Fjárhagsstaðan býður ekki upp á slíkt. Við gerum okkur grein fyrir því að forgangsmál næsta kjörtímabils að greiða niður skuldir. Álistin hefur á þessu kjörtímabili verið í farabroti við að ná tökum á fjármálum sveitafélagsins á samt samstarfsflokki sínum. Viðsnúningur hefur orðið í rekstri þess og núverandi meirihluti hefur lagt fram áætlun að halda áfram niðurgreiðslu skulda án þess að skerða grunnþjónustuna. Álistin vill halda áfram á þeirri braut. Hann vill halda í sjálfstæði skólastofnana og hefur ekki séð nægilega fjárhagsleg eða fagleg rök fyrir sameiningu grunnskóla. Við viljum halda áfram á þeirri braut sem mörkuð hefur verið á þessu kjörtímabili. Lækkun skulda forsenda fyrir því að við náum árangri og við getum farið að framkvæma, lækkað álögur og gert gott sveitafélag enn betra. Við höfum allt til að bera, sérstaka og fagra náttúru, gott mannlíf og mannauð, samgöngukerfi sem hægt að nýta enn betur og nánast ótakmörku sóknarfæri í ferðaþjónustu. Sveitafélagið getur farið á undan með góðu fordæmi og kynnt kosti héraðsins, einstaka náttúru þess og möguleika til dæmis í heilsutengdri ferðaþjónustu. Ágæti kjósandi á Fljótsdalshéraði. Frambjóðendur álistans biðja þig að hafa í huga hvað áunnist hefur á því kjörtímabili sem að ljúka þegar gengi verður til kosninga eftir viku. Þá komið að síðasta framboðinu í þessari fyrru umferð og það hún Lilja Óladóttir sem talar fyrir E-listan. Fundarstjóri, góður fundarmenn. Ég heiti Lilja Hafdís Óladóttir og bóndi að Merki á Jökuldal og ferðaþjónustubóndi í Sænutaseli á sumrin í þeirri snjókistu sem þar nú. En ég hérna fyrir endurreist og við ætlum að gera samfélagi á Fljótsdalshéraði betra í formi smárra sem stórra verkefna sem sveitafélagið veitir forystu. Við leggjum fram hugmyndir aukið lýðræði og meiri þáttöku íbúana í sveitarfélaginu. Við viljum að undirskriftir 30 íbúa komi þeirra máli á dagskrá bæjarstjórnar og íbúarnir fái tækifæri til að mæla fyrir hugmyndum sínum eða verkefnum með formlegum hætti í bæjarstjórn. Til að ná auknu lýðræði sjáum við breytinga þörf. Við viljum auka umferðaröryggi í þéttbýlinu sem og dreifbýlinu. Við ætlum að láta verkfræðinga hanna undirgöng fyrir börn sem búa í Selfossinni og þurfa nú að fara yfir Seyðisfjarðarveg. Við ætlum að setja upp ferð ný hringtorg sem bæta umferðin á Egilsstöðum. Hringtorg hægja á umferð og stýra flæði hennar
það viðurkennt í öðrum landshlutum. Já, við höfum áhuga á því að byggja fimleikahöll Hattar en við gerum okkur grein fyrir því hversu ákvörðun stór og á marga vegu. Þess vegna viljum við að íbúa kostningu málið þegar kostnaðaráætlun og útfærsla liggur fyrir. Við munum endurvekja göngu og hjólreiðastíg í sveitarfélaginu og haldið verði áfram stígagerð í Fellabæ. Við vitum leið til að laða að fleiri ferðamenn til bæjarins en nú Þar verður innan áratugar aðdráttarafl sem fær ferðamenn til að dvelja lengur hjá okkur. Við viljum athuga að hefja sólarorkusöfnun og nýta alla þakfleti á byggingum sveitarfélagsins til orkusöfnunar sem lækkar rekstrarkostnað og hitun húsa einnig skoða nýtingu varmaskipta. Við munum fara í samstarf við fyrirtæki að bæta ásýnd aðkomu til bæjarins jafnt í Fellabæ og á Egilsstöðum. Þá munum við styðja Seyðfirðinga í baráttu sinni fyrir jarðgöngum. Þar stórt tækifæri fyrir Seyðfirðinga til að komast í tengingu við hitaveitu héraðsmanna og stórlækka orkukostnað þar með og bæta búsetu skilyrði. Við munum leita leiða í samstarfi við önnur sveitarfélög á Austurlandi við að lækka kostnað flugferða milli Egilsstaða og Reykjavíkur. Einokrun flugfélags Íslands ein stærsta samfélagsvandamál sem Fljótsdals hér að glýmir við. Okay. Já, þá hafa öll framboðin verið með sínar ræður. Og nú komið að fyrirspurnum og ég ætla að minna ykkur á það aftur og enn að hafa þær skýrar og stuttar. Og hann Dagur sem þarna situr kemur hlaupandi með mikrofón og ég vil byrja ykkur að bíða með spurningarna þá til hann komið til ykkar því það verið að taka fundinu upp og hann verður svo settur á vef fljóstarsérans. Þannig að brýnda við náum hljóði. Þannig ég efast ekki að það brenna okkur spurningar. Endilega kynna sig og segja til hvers verða spurningar. Þú voru að halda þarna. Já, þú getur líka bara að skræða. Þetta betra. Kjartan heiti ég. Ég sé að flest framboðin nefna miðbæinn. Hver sýn framboðin á breytingum á miðbæinn? Þá spurning hvort að við fáum kannski aðra spurningu. Einhver önnur spurning úr sal. Nei, þá bara svörum við þess. Jú, þarna ein kominn Markus. Það spurning til meiri hlutans. Hver var kostnaðurinn við sameiningu leikskólanna og hver var áætlaður kostnaður við sameiningu? Skulum við bara byrja á því að þið svarið öll þessari fyrri spurningu og þið þurfum að láta mikrofóni ganga. Ekki bara byrja á endanum, ásend miðbæðarins. Eitt okkar framboðsvar. Við þurfum náttúrulega bara að halda miðbænum hreinum, snyrtilegum, þannig að fólk sem kemur fáið á tilfinninguna að sé komið inn í
inn í hérna snyrtilegan og fallegan bæ. Hvað var að núverandi skipulagar, þá þurfum við náttúrulega bara að taka það til endurskoðunar og sjá hvort við höfum ekki einhverja fleiri tækifæri þar í miðbænum heldur en við erum að nýta núna. Já, ég held að sé ljóst að við þurfum að endurskoða skipulagið og það líka ljóst að það verður ekki gert nema í samráði við þá sem erum með rekstur eða hyggjast verum rekstri niður í miðbæ. Það þarna ákveðna línu sem við þurfum að skerpa betur á. Við þurfum að, eða höfum, náttúrulega í gildandi deiliskipulagi var gert á fyrir færslu og þjóðveginum. Það eitthvað sem að sveitafélagi ekki að fara í, heldur þurfum að bíða eftir þá ákvörðum ríkisins þar um. Þetta eru svona það sem ég held að verði, hvað maður að segja, línan, að hérna, hvernig við ætlum að aðlaða okkur að þessari að veginum, hvort við ætlum að láta línuna standa eða færa hana. Eins og þetta í dag þetta náttúrulega gríðarlega mikið, það óvulega mikið af bílastæðum. Það eru hérna gríðarlega fletir af atvinnuhúsnaði þessar sem að gert var á fyrir byggingu eða íbúðabyggðum á annar og þriðju hæð. Bara í ljósi þess ástand sem þá þurfum við að fara yfir í rauninni allan pakkan. Við þurfum að skoða stjórnsýslu listahúsið í hérna norðurendanum. Það fullt af tækifærum sem liggur þarna en við þurfum að gera þessa endurskoðun alla í sátt við þá sem þarna. Já, það okkur að dýlasturum að við viljum ekki, hérna, við viljum að miðbærin veri byggður upp með núverandi skipulagi grundvallar og við sjáum ekki enga ástæða til að vera kollvarpað í en við gerum okkur eins og að grein fyrir því að við þurfum að kannski aðlaga ákveðnum þáttum skipulagsins að þeim sem koma að ef einhvern sækjum með lóðir og það þarf kannski aðalega hans tillögu að miðbæðarskipulaginu. Við sjáum ekki fyrir okkur neina kollsteypi í því eins og mér skilst að hinn framboðin hafa í sínu stefnuskrá og án þess sjálfur sér að útfæra nokkuð. Rétt bara áður en lengri haldið kannski rétt að kynna þá sem í pallborðinu. Það hann hérna Erling Guðjónsson sem þarna fyrir E-listan. Síðan það Sigrún Blöndal og Árni Kristinsson fyrir L-listan. Guðmundur Sveinsson hér með Önnu Alexanders frá sjálfstæðsflokki. Svo það Sigrún Harðardóttir og Gunnar Jónsson fyrir A-listan og Gunnhildur Ingvarsdóttir og Stefán Bogi frá Framsóknarflokki. Já, örstutt varðandi skipulagi í miðbænum. Ég held að ég kannast nú ekki við þessa kollsteypu sem að hér verið að nefna. Það eitthvað sem að menn hafa lesið sem að við höfum ekki séð samt. En það afgerandi að það sé farið yfir deiliskipulag miðbæjarins þannig að það sé hægt að fara að loka ákveðnum svæðum þar og klára. Það mjög sko skipulagi sem slíkt var dáldið svona fyrirhruns skipulag. Og við verðum bara að horfast í augu við það og við þurfum að gíra okkur svolítið niður þannig að það sé hægt að, eins og ég sagði, loka, byrja á norður endanum, norðan við Fagradalsbraut og loka því, klára það þannig að þetta sé ekki allt saman meir og minna opið og það að mínu viti það sem að virkilega þarf að gera núna, það að aðlaga þetta breyttum tíðaranda og það sem að við komum til með að ráða við. Þetta mjög mikilvægt að gera þetta þannig að það sé hægt að já, klára og hann líti vel út. Það varðandi miðbæðarskipulagið. Við teljum að það sé mjög mikil þörf á því að taka deiliskipulagið þar til endurskoðunar. Vegna þess að nú þetta skipulagt að það hangir alltaf svo ofboðslega stórum framkvæmdum eins og það minnst á færslu þjóðvegar, hækkun vegar og þetta svolítið stórkallalegt skipulag sem gerir ráð fyrir líka að það sé heimilt að rífa tölvert af byggingum og ég held að við þurfum að skoða þetta og í sjálfum þér kannski bara að hugsa það út frá því að skala þetta aldrei niður þannig að sé hægt að fara í aðgerðir samkvæmt því svona hægt og rólega. Taka svona smærri þætt í einu. Það verður að hafa það í huga við gerð skipulagsins. Eins líka bara það sé tryggt að þær byggingar sem að standa niður miðbæ hafa einhverja sögu og skipta máli fyrir okkar samfélag að þær séu bara það sé gert ráð fyrir þeim og við höfum þær þar áfram. Og það þó allavega eitt gott reynda við núverandi skipulag. Það hugsunin það að hafa svæði sem fyrst og fremst hugsað fyrir gangandi vegfarendur, svona miðjukjarna
þar sem að fólk getur gengið á milli þjónustu fyrirtækja og hérna svona unir sér vel í staðinn fyrir að vera hlaupum undan bílaumferð. Ég held við eigum að varðveita það en skala skipulagið og örlítið niður. En þetta þurfum við líka að vinna bara í samvinnu við þjónustu samfélagið og alla sem að þarna koma að málum. Já, spurt var hér hver að verið kostnaði við sameiningu leikskóla. Ég ætla bara að vera hreinskilin með það að ég hef það tölur ekki hér á borðinu hver kostnaðurinn var. En vil benda á það að þegar var farið í þessa sameiningu, þá gerðum við okkur alveg ljóst að fyrstu árin myndu ekki skila okkur hagræðingu. En það alveg ljóst að svo hagræðing farin að skila sér. Það var náttúrulega fækkaðum leikskólastjóra, fækkadeildum. Þannig að það verður augljós hagnaður af þessu eða sparnaður af þessu til lengri tíma litið. En ég vil líka benda á það að það verður ekki farið í þessar aðgerðir eingöngu vegna sparnaðar heldur líka út af faglegum sjónarmiðum. Vona þetta hafi svarað spurningunni. Ég ætla að byggja ykkur endilum að gefa mig merki ef að þið hérna með fyrirspurn. Trú ekki áður en þið ætlið að nota þetta einstaka tækifæri til að tala við alla frambjóðnuna. Einhver með spurningu? Já, ég heiti Sigrún og formaður hjá Þjónustusamfélaginu. Mér langaði að beina þessari spurningu til sjálfstæðsflokksins. Ég var að skoða henni í stefnuskráni að þeir ætla að ráða ferða- og atvinnumálfulltrúa í 100% starf. Mér langaði bara að vita svona hvert markmið hans og verkefni eru þau. Já, góða kvöldi, Rut, heiti ég. Magnúsdóttir, mér langar að spyrja framboðin um stefnu í fráveitumálum í sveitarfélaginu og næstu skref. Hver eru næstu framkvæmdir í fráveitumálum sem að framboðin sjá fyrir sér? Jóhanna Hafleðardóttir. Mér þetta gaman að vita hvað þið hafið hugsað ykkur með safnahúsið hjá öllum framboðum. Komið sæl, Elín Káradóttir heiti ég. Skal bæta þess hljóðkerfið hérna. Mér skrýtið þessum sagði Gunnar. Hérna stendur aðalskipulag fljótsdalsskipulag að þeir endurskoða svo og deiluskipulag miðbæjarins. Þú talar samt um að vera ekki kollvörpun. Það svolítið sérstætt. En ok. Mér langar til að spyrja. Nú ég búin að reyna svona skanna yfir svona flesta bæklinga. Mér finnst eiginlega enginn verið með neina ákveðna sínum áhaldahúsið. Þannig að þetta taka á mörgum málum, ég ætla að taka það fyrir núna. Er það stefna að láta vera bara eitt skrifstofumann sem að útdeilja verkefnum til verktaka eða ætlum við að hafa starfsmann sem tekur við fyrirspurnum eða bara hver eitthvað sín á það hvernig áhaldahúsið að vera rekið hér í þessu sveitarfélagi? Já, leit að duga. Já, það var varðandi stefnuna í fráveitumálum. Það nú þannig að það dálítið litið til þessa sveitarfélags lausnir í fráveitumálum frá öðrum sveitarfélögum og við höfum náttúrulega farið í mjög mikla framkvæmdir á undanfötum árum með þessi hreinsivirki og annað. Ég held að sé mikilvægt að við höldum bara áfram að reyna að vera í fremstu röð hvað þetta varðar og það dálítið brýnt að
svona aðskilja hvað við segja. Það mann skilst að það fari dálítið mikið vatn í gegnum þessu hreinsuvirki sem við þurfum að hérna að reyna að koma frá og bara halda áfram að byggja þetta upp. Það og endurnýja lagnirnar sérstaklega í gamla bænum. En þetta bara svona eilíða verkefni þessi blessuðu fráatumar sem að við þurfum að reyna að virkja og hérna ja og vera dugleg við að sinna. En þetta hefur verið erfitt eins og aðra fjárfestingar á svona allra síðustu árum. Ansvarandi spurninguna sínum áhaldahúsið, það ekki, á ekki að taka bara þær spurningar sem komu? Jú, ég held að það sé dálítið mikilvægt að við höfum í áhaldahúsinu starfskrafta sem geta sinnt svona einföldum viðhaldsverkefnum og við þurfum kannski fyrst og fremst að stytta boðleiðir á milli stofnana og deildar sveitafélagsins og beint til áhaldahúsins, þannig að þetta geti gengið svolítið smurt fyrir sig. Við höfum kannski að sömuleiti við erum með dálítið stíft kerfi og ég held að þurfum aðeins að bara laga boðleiðirnar og þannig að einföldustu verkefnin að við getum sinnt þeim sjálfa með starfsmönnum í áhaldahúsinu. Það var spurt hér hvað við ætlum okkur með safnahúsið. Það sem að við höfum í huga að athuga hvort að hægt sé að sækja fjármagn til ríkisins til þess að halda áfram með byggingu safnahúsins. Það mjög brýnt að reyna að klára byggingu þess hús og þar væri hugsanlega hægt að koma þá fyrir einhvers konar sviðslistum sem að þarf á að koma upp en allavega það okkar áhugamál að reyna að koma þessu áfram þessu húsi og við það hópur sem að athuga þetta núna með einhverja þarfagreiningu annað og við ætlum að reyna að sækja peninga til ríkisins en það náttúrulega ekkert á hreinu ennþá hvernig hvort það tekst en það allavega okkar stefna að reyna að koma safna húsinu áfram. Já, varðandi safnahúsi, þá hérna höfum við nú áhuga á allavega að klára. Það nú alltaf eitthvað ófrá gengið í safnahúsinu, það aldrei verið klárað hús. En það hefur verið í eigum margra aðala, eins og kannski þið vitið. En nýlega þá sem sagt, var gerður samningur þess eðlis að nú á Fljótsdalshérað sem sagt húsi. Og við svona reiknum með að í framhaldinu verði kannski auðveldar að hérna taka ákvarðanir og framkvæma hlutina þegar sveitarfélagi orðið þetta komið semst á í hérna hendur sveitarfélagsins í eigu okkar. En eins og Gunnhildur kom inn á þá hefur verið semst að skoða hvort það sé möguleiki að hérna byggja sviðslistarhús við safnahúsið en það engin niðurstaða komin. Þessi hópur starfandi, þannig að þetta bara eitthvað sem mun skýrast á næstu vikum eða mánuðum. Já, það spurt framkvæmdir, nauðsynlegar framkvæmdir og framtíðastefnu í frárennslismálum. Þetta góð spurning. Þetta eitt af þessum stóru verkefnum sem að brennur á sveitarfélaginu þó að þessi mál séu komin í hendur hitaveitu. Egilsstaða og Fella, þá breytir það ekki því að inn í þennan málaflokk hefur verið skotið lauslega á að það þyrfti heilar 800 milljónir til þess að klára það dæmi þannig að vel sé. Og þetta felst í því að það allt og mikið einfalt lagnakerfi í bænum, sérstaklega í gamla bænum, þannig að regnvatn og ofanvatn fer inn í holræsakerfið og þar með hreinsuvirkin og þau eru ekki gerð fyrir að taka við þessu auka vatni og það er í sjálfu sér allt og dýrt að vera að hreinsa regnvatn og hitaveitu vatnið og annað slíkt og þannig að þar eru stór mál. Síðan það að ein af megin útrásum á skólpi frá þéttbýlinu hér fer on í svo kallaði Egilsstaðavík og þar rotþró sem ekki fullnægjandi og það þarf líka að dæla að hluta til inn á þetta kerfi frá meðal annars bónussvæðinu verðandi hjúkrunarheimili og svoleiðis og það ekki ásættanlegt og hugmyndin það hvernig á að leysa þetta í stórum dráttum svo að það verði farið með lögn frá miðbænum frá þessari gömlu lögn alla leið út að Melshorni
og þar verði komið fyrir hreinsvirki, öflugu einu hreinsvirki hugsanlega og síðan eru hugmyndir það að dæla frá því út í fljót undir flugvöllin. Þetta stóra lausnin í þessu máli og fyrr þetta hinn fullkomna lausn en þetta mjög dýr pakki og þetta verið að skoða og innan hitaveitunar sérstaklega verið að fara yfir þessi mál og mynda áætlun það framkvæmda áætlun í fráveitu málum. Já, það búið að svara safnahúsinu, það áhaldahúsið og rekstur þess. Sko, það ekki hugmyndur að fara eitthvað að stór efla áhaldahús ef við erum að tala það, að fara að reka það með tækjum annað. Ég kannski hef eitthvað miskiluspurninguna, en þetta áhaldahús og svo vinna sem þar við höfum reynda bættarninn starfsmannu núna, og þetta að mínu viti bara í mjög góðu lagi og auðvitað byggjast það á þeim starfskröftum sem við höfum þar í dag. En það eins og Stefán nefndi hérna áðan bói réttilega að ég held að oft á tíðum megi kannski stytta boðleiðir og sjálfstæði þeirra sé kannski eitthvað meira. Takk. Já, varðandi ferða og atvinnumálafulltrúan þá kom nú hérna fram í framsögu áðan að við á dýrlistanum leggjum áhersla á sem sagt ný atvinnutækifæri hérna á svæðinu bæði til þess að efla tekjur inn í bæjarsjóð og til þess að halda utanum það mál þá þurfum við náttúrulega ferða og atvinnumála fulltrúa að halda sem séum kynningamál út á við og hérna kynnir sveitafélagi sem álutlega kost fyrir nýjan fyrir að staðsetja nýja atvinnustarfsemi og hérna við horfum á þetta sem langtíma verkefni og að efla atvinnulífið hérna en við þurfum að taka það skref inn í framtíðina að auka hér atvinnumöguleika sveitarfélagi. Varðandi fráveitumál þá við nú svo sem ekkert við þess að bæta það sem Gunnar kom inn á en varðandi kannski framkvæmdar hraðan þá þurfum við náttúrulega að taka ákveðið skref í þessum málum að halda áfram og við sjáum svo sem ekkert fyrir okkur að vera miklu peningalæðir í þetta því við teljum að það þurfum að laga til í bókaldi sveitarfélagsins áður en að verðum farið í svona framkvæmdir og hérna en við þurfum að halda þessu vakandi og taka skrefin áfram. Já, Elín, þú spurðum áhaldahúsið. Við höfum lagt upp með það að endur skoða þurfi rekstur sveitarfélagsins og þá ekkert undanskilið. Þannig að sjálfsögðu þurfum við að skoða áhaldahúsið og hvernig það í góðu horfi í dag, hvernig það ekki eða þurfum við að endurskoða. Við höfum rætt það að þarna þurfa að vera starfsmaður en við höfum samt líka rætt það að halda áfram að bjóða út svona stærri verkefni. En það þarf bara að skoða öll þessi mál. Og Jóhanna með safnahúsið, eins og Sigrún kom inn á, þá eignarhaldið komið alveg til sveitarfélagsins og við teljum það gott mál og góðan kost að, hérna, að gera áætlunum áframhaldandi uppbyggingu þar. Og einnig að það nefnd í gangi í sambandi við menningarmálin hér og sú vinna þar bara að halda áfram. Takk. Því best að ég taki þá hérna hitaveitu hlutann og fráveituna. Það hefur þegar verið mörkuð ákveðin stefna sem eru þessi hreinsivirki sem eru að mér minnir 5 4 hérna í þéttbílun og 1 upp á Hallandsstað og ég tel að það sé í rauninni rétt á stefnan að við haldum áfram að hreinsa fráveituna á þann hátt. Þetta það sem að eins og kom fram hjá Gunnari hérna áðan þá eru það dýrar lausnir sem eftir eru, það dýrverkefni en fyrst og síðast ættum við að einbeita okkur að því að ná yfirborðsvatni og öðru hreinu vatni úr þeim hreinsivirkjum eða frá þeim hreinsivirkjum sem eru í gangi í dag. Það til dæmis upphitunarvatni á sundlauginni fer allt út í hreinsivirkið við Melshornið, yfirfallið á tjörnin hérna í Tjarnagarð, það fer líka inn á það. Þetta eru svona frekar auðvelda leiðir til að losna við þarna út. Svo þurfum við að snúa okkur að því að leysa suðursvæðis vandamálið og gamla bæinn og koma honum þá í hérna hreinsivirki sem yrði út við hérna Melshorn en þetta eru dýr
verkefni og við höfum ekki alveg klárað að hérna ja raða þeim upp og það í rauninni verkefni sem að þarf að taka afstöðu til á næsta kjörtímabili og helst sem fyrst. Já, ég ætla að byrja á varðandi safnahúsið. Eins og þið vitið þá eru þrjú safn í húsinu og þau búa við afskaplega þröngan húsakost og hérna lekur nú inn í dálítið mikið að því. Svo sem ég held að það sé nú forgangsverkefni að reyna að bæta aðstöðuna fyrir þessi þrjú söfn í húsinu. Og ég sé nú fyrir mér og við höfum rætt það í mínum hópi að við viljum, helst vildum við nú koma bókasafninir á minnst okkurstu á jarðhæðina eða ef við tölum eða miðhæðina. Og þráttur að þú sé komin lyfta þá náttúrulega bara bókasafni í hérna, okkar samtíma eru bara heilmikið mikla þjónustu miðstöður og við eigum að efla það náttúrulega til muna. En ég sé ekki fyrir mér að við séum að nota þetta hús í óskaplega mikið meira en svefnin sem eru fyrir. Við þurfum að leysa sviðslistamálið annan hátt að ég tel. Varandi áhaldahúsið þá finnst mér að það sé náttúrulega ekki spurning að við höfum starfskrafta í áhaldahúsinu. Það skiptir gríðarlega máli að það sé bara stuttur viðbragðstími. Við þekkjum það með snjómóstur og slátt og allt. Þetta er eiginlega grundvallaratriði að það virki áhaldahúsið því það svo margt sem veltur á því. Og ég tel að það verði ekki gert öðru sinna að það sé bara starfsmenn þar sem eru bara öflugir og sjáum ákveðin mál. Svo þetta útvista einhverjum meiri háttar verkefnum og það bara sett í ferling. Mér sýnist að með að við svona sláttu ástandi hér, þá séum við ekki verðhaldin með áhaldahús og hérna, sláttugengi heldur en eitthvað útboð þar sem einhverja sundur verða útundan og engin hugsa um þær. Svo að það þarf, ég bara að tella, það skiptir náttúrulega gríðarlega máli þarna séu öflugi starfsmenn og við höfum það sem betur fyrir í dag. Svo að áhaldahúsið verður bara í sinni mynd og reynda eflaði fyrir ekkert neitt. Takk. Já, ég ætla að taka mér að svara þessu með fráveitumálin. Við ætlum bara að játa strax að við höfum ekki nægar upplýsingar hjá E-listanum þessi fráveitumál, þannig að við ætlum ekki að fara að svara einhverju stóru hér það. En við hlustum einmitt eins og lýðræði vill gera, við hlustum að alla góðar tillögur um það hvernig hérna, það eru unnið og viljum náttúrulega það sé gert í sátt og samlindi við alla íbúðan í samfélaginu. Já, með safnahúsið viljum við að húsnæði verði klárað endilega og viljum skoða með hvernig hætti það yrði gert. Aðkoma ríkisvaldinu væri mjög þörf þar, greinilega. Og með áhaldahúsið, það náttúrulega að halda áfram með áhaldahúsið, ég skil ekki alveg akkur ekki. En sveitafélagið gæti hugsanlega sett upp svæði, að svæði væru skipulög þannig að íbúarnir gætu tekið ákvarðanir á hverju svæði fyrir sig. Þá á ég til dæmis við það að Við skulum bara taka sem dæmi sem Skriðdal í sambandi við snjómokstur að þeir hefðu þar ráð, hefðu þar fólk sem að sæi snjómoksturinn í sveitinni, í allavega hlíðarsveitinni, sérst aðalvegurinn opnaður og svo gæti verið þar ráð sem að sæi að snjómoksturinn væri ódýr. Gæti kannski unnið það sjálfir, bændurnir. Við viljum að svolítið dreifa þessu þannig til dæmis með það. En sjálfsögðu höfum við áhalda húsið áfram og getum endurbætt það töluvert held ég því að þetta náttúrulega það nauðsynlegasta í samgöngumálum á veturnar að það fólk komist til og frá vinnu. Það fullt af fólki sem vinnur hérna á Egilsstöðum og það kemst bara alls ekki til vinnu þó að aðalvegirnir séu færir klukkan níu eða fyrra mótnana jafnvel og það kemst ekki til vinnu einu sinni klukkan fjögur og það þetta sem þarf að gera, það að tengja inn á 2 kílómetra kannski sem að fólk kemst ekki. Takk fyrir. Einn, tveir. Nú er þetta allt miklu betra. Jæja, fleiri spurningar? Frímann heiti ég. Mér var, það er verið að tala með sjálfstæðisflokkur að vilja koma hérna á
ferðamála fulltrúa og atvinnumála fulltrúa. Og ég, mér sýnist þér alveg afskaplega mörg verkefni sem býði hans og þar á meðli það til dæmis, það að útfæra sko lengja sem sagt ormsteitið, gera það að einhverju þannig að fólk hafi eitthvað þess að sækja í. Við erum hérna með hreindir, það sinnir þeim engin, ekki nokkuð lifandi maður og ég veit ekki eins og hvort eru getinn hérna, en svo annað líka að það koma hérna í hverri viku, koma hérna 3000 manns með ferjunni og ég hef ekki séð einasta mann rétt upp litla fingur til þess að eitthvað að reyna að besta þennan fjölda. Og ég held að sko, ég held að séu mjög mörg verkefni sem að þessum fulltrúa, sem að fulltrúa þarf að leysa og bara því fyrir því betra. Takk fyrir. Skulum taka fleiri spurningar.